Nagsapo nin lugad sa manlain-lain na parte kan sa indang lawas ang nasa 16 katao makalis mahulog sa ampas ang sarong jeep pag-abot sa Buena Vista Spot, barangay Silangang Malikboy, Pagbilao, Quezon, kasubagong maagahon. Sigun sa report gikan sa San Jose, Camarines Sur, ang mga biktima makalis mag-atindir sa sarong kasalan asin papuli na kuta na sa Dasmariñas, Cavite. Nawaaran subuot nin kontrol ang lunadan pag-abot sa nasambitan ng lugar hasta sa nagduro-diretso ini sa ampas na haros nasa sanggatos hasta 200 metro ang rarom. Nagsapo nin lugad ang mga pasahero kabale na ang driver kay ni natulos man na naidalagan sa ospital kan mga nagrespondeng otoridad. Maswerte man na mayong binawian nin buhay sa nasambitan ng aksidente. Ay nawalan po ito ng brake. At pinilit po niya na ibangga ito sa ibang lugar. Subalit nagdire-diretso pa rin po ito hanggang sa dumating yung point na nalaglag na po yung sasakyan sa bangin.